Ech sinn de Simi, sinn Dänzer a Choreograph, wat ech awer niewensächlech maachen. Dat heescht, ech sinn am Fong e Postdoc, also ech schaffen an der Recherche. Ech hunn am Fong während 9 Joer Taekwondo gemaach an eng Frëndin vu mär hat huet dann gedanzt. Mir missen eis eng Kéier treffen an hatt sot, ah ech hunn awer Danztraining. Et waren ebe just Meedecher do, den Trainer war awer e Jong an hie sot mer, jo wat mëss du, danz mat. An ech esou, ech hunn awer nach ni a mengem Liewe gedanzt. Jo, ech hunn halt näischt vum Danze wierklech verstanen. Dat heescht, fir mech war et och esou, ok, wëll ech elo wierklech just mat Meedecher eng Sportaart maachen? War ech esou, mm, maybe not. Mee jo, soubal ee gesinn huet, ok, et ass dann ee Jong dobäi, dann kënnt nach e Jong an da kënnt nach e Jong. Also am Familljekrees, mengen ech, war et am Ufank esou, mm, Jo, mir wëssen net, wat mer dovun halen. Dat heescht, dofir, jo, hunn ech am Fong déi zwee éischt Joer hunn ech mengen Eltere guer näischt gesot. Also zemools mäi, mengem Papp. Mäi Papp war esou, ok, mir musse Fussball spillen. Bis datt en da gesinn huet, wat ech iwwerhaapt gedanzt hunn an op wéi engem Niveau ech Konnt kommen fir op grousse Bünen ze stoen an elo ass e stolz op mech. Ech wollt weider léieren, ech wollt méi kënnen, ech wollt mech méi weisen an dat ass hei dann net gaangen. Hei war näischt. Weekends sinn ech dann entweder op Bréissel gaangen oder op oder iergendswou an Holland fir ebe Workshops ze huelen. Et war einfach esou eng Kombi aus ok ech weess ech wäert Eppes Neies léieren, ech weess, Leit wäerte mech gesinn a vläit kënnt dann iergend eng Opportunitéit dorauser. Ech gesi mech zum Beispill guer net als Solodänzer. Also fir mech ass et wierklech esou, ok, ech brauch Leit ronderëm mech. Ech liwen et, wann wann ech mat Dänzer schaffen, wou en aneren Danzstil hu wéi ech. Bréngt een eng ganz aner Perspektiv op d'Mouvement, op d'Kreatioun. Elo sinn ech relativ frou, dass ech net, also dass ech elo keen Danz studéiert hunn oder esou. Et kann een dovunner liewen, et ass awer ëmmer en Hustle do. An do hunn ech eben halt de Privileeg an deem Sënn, dass ech net just danzen, dass ech ka soen, ok, ech maachen den Job oder ech maachen den Job net. All Job wou ech maachen, wielen ech am Fong an deem Sënn, dass ech mech wuel spieren.